Allora, dei paesi. Un grande applauso al gruppo folcloristico di Vaccarizzo Albanese dell'Istituto Omnicomprensivo di San Demetrio Corone. Fu fondata nel 1470 come tanti altri paesi Arbresh. Si trova sul versante settentrionale della Sila greca, alle pendici della Serra Crista d'Acri. Paese Arbresh che mantiene l'antica lingua albanese, gli abiti tradizionali e il rito bizantino greco, sotto la giurisdizione religiosa dell'eparchia di Lungro. Il primo insediamento avvenne nel luogo dove oggi sono situati i ruderi dell'antica cappella di San Nicola, risalente al XIII secolo, e poi nel luogo oggi detto Chiesa Nuova. Qui, insieme agli abitanti di San Cosmo Albanese, formarono un unico villaggio. Nel 1509 i due gruppi si separarono dando origine ai casali di Vaccarizzo e di San Cosmo Albanese. L'attuale sede sorse attorno alla chiesa di Santa Maria di Costantinopoli, costruita nel 1669, così come le prime case in muratura. Di importanza storica e architettonica risulta la chiesa di Santa Maria di Costantinopoli. Hai finito? Beh, un applauso a Vaccarizzo! Ti siete al blu? Pac. Pa. E mo shum, jo pak, shumë ka fjalë. Vërtet. Cili është profesori më i mirë? Këto mi asë më mirë. E na japën votët, na vjen. Këto mi fa. Jeni pronti? Siete pronti? I tecnici sono pronti? Un attimo, va bene. Non c'è linea? Parlate col tecnico, risolvete il problema. Ah, ecco. Ragazzi, vi dovete spostare da qui. È pericolosissimo. Spostatevi. Grazie, sì. Ci siamo? Vedo anche delle ragazze un po' più cresciute, è vero? Che classe frequenti? La prima media? Yeah. Questi insegnanti che si camuffano da alunni, è vero? Sono bravissime. Sono bravissime? Bravissime. Tutte? Tutte. C'è una più brava? No, tutte bravissime. Tutte belle? Bellissime. Ah, in albanese lo devi dire. Jemi shumë të bukura. Ah. Bravo. Ci siamo? Dobbiamo essere un po' più celeri. 20 minuti a disposizione hanno. Se ne prendiamo altri 20 noi siamo rovinati. Allora. È già cominciato, scusa. Abbiamo già iniziato. Sta facendo le prove, maestro? Quindi possiamo scendere noi. Rientra nei 20 minuti. Buon divertimento! Vaccarizzo Albanese. Buonasera a tutti. Emblema Give. Anche quest'anno noi alunni della scuola primaria e secondaria di primo grado di Vaccarizzo Albanese dell'Istituto Omnicomprensivo di San Demetrio Corone abbiamo accolto con entusiasmo l'invito a partecipare alla 15ª rassegna folcloristica per la valorizzazione delle minoranze etniche. Porgiamo a tutti i saluti della nostra dirigente scolastica, professoressa Concetta Smeriglio, che si scusa di non essere presente per motivi istituzionali. E Edhe në këtë vit, na nxënëse studente të shkollës fillore dhe të shkollës së mesme të Vakaricit nga Instituti i Bashkuar i Shën Mirtit Koron, kemi pranuar marrë me shumë entuziazëm ftesën për të marrë pjesë në shfaqjen folkloriste për vlerësimin e paqjave antike numri 25. Ju përshëndesim edhe në emër të gjithë direktrices tonë, profesoresa Kontesa Smerillo, e cila kërkon të falura që nuk është këtu sepse është e marrë me puna institucionale. Per noi ragazzi è importante prendere parte a queste iniziative perché vogliamo tenere vive le nostre gloriose origini, le tradizioni e la nostra identità culturale attraverso musiche, canti e balli. A questo proposito ci piace citare un poeta senegallese, Leopold Sedar Senghor, il quale afferma che là dove senti cantare fermati, gli uomini malvagi non sentono canzoni. Queste parole ci rispecchiano in quanto i ritmi, le melodie, le canzoni, le danze sono manifestazioni degli animi e sono aperti alla condivisione, alla fratellanza e alla gioia. Prima di iniziare l'esibizione vogliamo ringraziare il Comune di Firmo che ospita la manifestazione e la prof Cettina Mazzei che da sempre si prodiga per la salvaguardia della cultura al Brescia. Oggi andremo ad eseguire dei brani legati all'arberia, preparati dagli insegnanti di musica, professoressa Daniela Biffano e prof Burro Pesarra. Il primo canto è Mogli Bucura Morè, è un brano che racchiude tutta la malinconia dell'esule che è costretto a lasciare la propria terra. Kënga e dytë është një këngë dashurie me titullin O ylli i bukur, shumë e njohur në Katunde Arbresh. Kënga e parë është Moj e bukur amore, është një kopë që përmbyllën gjithë melankolinë e të merjualit, i cili është i detyruar të le tokën e tij. No. Aspettate un attimo. Il secondo brano, scusate, il secondo brano è un canto d'amore dal titolo Oili Bugur, molto noto nelle comunità Albresh. Kënga e dytë është një këngë dashurie me titullin O Ylli Bukur, shumë e njohur në katundet Arbresh. Concluderemo la nostra esibizione con una danza sulle note di Cronache di Aragona di Marco Moccia. Abbiamo scelto questa canzone in quanto parla del grande condottiero ed eroe nazionale Skanderbeg, di cui ricorrono, come sapete, i 550 anni della morte. La coreografia è stata curata dalla stessa alunna che esegue la danza, sotto la supervisione della maestra Serafina Greco. Për Përfundojmë shfaqjen tonë me një valle mbi notat e kronave të Argones, Cronache di Argona të Marko Koçe. Kemi zgjedhur këtë këngë sepse flet për udhëtimin e madh dhe heroin kombëtar Gjergji Kastori Skanderbegu e të cilit si dini mbi 555 përshëndet vjetori i vdekjes. Dalla sua gente in liga vestigia alzava, solcando terra calabra parlava un linguaggio strano, al passo polveroso cantava. Oye bucura, more, oye bucura, more. Tristezza e male per la patria perduta, il condottiero Scanderbeg non la vedrà, ma il ridere di un bimbo scaccia tutto quel pianto dell'Albania il vanto in Italia ritrovò. Storia degli Arbresh, seppur in base offesi, in culto e tradizione, il turco invasore non passò. E salvo il vostro regno, Venezia non si arrende, ma l'infedele offende ancora. Ogni sovrano altissimo, le genti d'Arberia or chiedono terra e pace e luce al nuovo sole che si conserverà in una nuova terra libera, libera, libera. Venezia non si arrende, ma l'infedele offende ancora. O mio sovrano altissimo, le genti d'Arberia or chiedono terra e pace. Luce un nuovo sole.